Ilok lok ada kite ma Lubanga ngeyo. Mukene mito cente me primary teko gamo ngwec ka camone. Mukene ngeyo ni kobedo i primary ka okato ma mego bino okato kibimini ki ka dong nok nongo obedo milion miya miya ni dong icito apyem laguc ki lalongo longo moni wa en tye igamo en cito ayweyo wiye cito atongo foundation mukene wunge mogo tye cokke mukene kibedo ayubo ki ot weng So wunen ngat ma nyime tye kadi wun luNRM tye ma omito danowu ada wangi, mego Juliet obino aye dong megwu eno. Wun kun yiwu okato en, wumito lawangwu madit malo. In nongo rwom, in nongo rwom, wun nongo rwom. Tek icwalo ngat agoro ni ocit omak flag pa NRM kibireto icubuwu weng kany ya. Wun wungeyo jone ni weng jone romo reto ngat i komi. Ngat i kom wi mene MP ni wungeyo ma pat mego aye romo yengo ne jo okene ni gin mo peke. Pingo wumito balo cabo wu ko wuwinyo awinya bene wutam. Man wu wuyera wu kono en ngo ingeyo ni igoro pingo iwek ngat matek iweko oyebi wu yo wek okonyi. An pien amito weci wu an pe abiloko mapol ento wun mege wunu en kong bene wuket wangwu mot wunen mege lawotu ma kwirine ba. Wun wubedo e, wungeyo mon akwirre liweng, mon angeyo pyero jami wungeyo, mon angeyo tedo maber bene wungeyo, mon obedo lakite moni bene wungeyo luwotwu liweng. Pingo mogo bino ka nyweno wiwu bene, wun bene a kono ngo, pe wubal kwir ata. En arem ye odong manok, kitye ka yero ngat aber loyo ducu. Ka ibicito ka dwar, iyeko tong ma dong igeno loyo. Iyeko lukine matek loyo luwotgi, pe ni nongo tong romo bedo kede angwen. Wa wun lupur bene iromo ngabo i dan ot, mogo nongo kweri tye adi abic, ento iyeko maber loyo aye ma mako cingi. En aye mego en, pe jo mukene ni. So an pe amito ari, alegowu ni wumok tamwu, primary tye ka bino, wun party structures wuti mak luwotwu. Wun mego wuti mak luwotwu, wek wuwek mego binna, mego binna Judith olor kwir. An ape ka cung kany, an ecung laka yo e. Caka aringo rwot ocito ki kwija weng, an ecung kancil abic me peco laroga e. An pe abibino MP ma pe amito bedo meya. Ento wun jo ma wucok ki ominu kany wuwac ki mina kwir pi kancila me abic. An bene bota kwir aroma pe ki lucungo, atye mere ki lulwoko. An atye ki lwongi ni Captain Reza, lawer madit aye an, jo okene Captain Reza. Wun wungeyo ka gitye ka lwongo show Giweko jo okene ngole, kono anga gingole ca pe an mere won lawer madit donyo ki mac mapat en aye an dong eno okene wer madit so mego obino en lawer madit bene jo okene mo ni kong giweko wer gimigi me dakika acel acel wer loo en lawer madit i wi abam ce wero werne weng bene dong gijuko ajuka ce wubed mot wun me pe wubed aparo yet ma giyeto ki mego Ka ngat mo bino tye yero mego binna, nga ma obedo ki mego binna kany ma ngeyo timo? Mego binna peya otelo telo agulu. Ento jo okene obedo i tela nyinggi ni tari wun wungeyo. Ento tin dong tye ka loko ni en pe ki bal. Ento wan pwod atuco bal ento tek okwiyo dong cabit aryo wawaco gi weng ka gitye ka yelowa. Wan pud pe wajoni. Wan wangeyo joni ni weng. Mukene me lubo yo, mukene ngok, mukene nongo, mukene gangi mogo tye ka nga ma kwelo, mukene radio cok obedo dwe aryo lok ka nyinggi. Anga ma kwiya gudo kany? Man tye bene mito women MP. Wangeyo gi wabiyaro joni ka giyerowa. Pe guyen mego. Pien ni ka in itye ka lwok, itye ka ruto komi maleng, jwi lwok i giri ngati pe yili. Pien lakwoya mo bin cok bungoni o ki i cagati ci ngwec. Tek iryemo kore in onongo in lakwoya loyo en. Pien lunywani pe i wii kwede. Ento lunywani dano neno jwi loko pe. Migine aye rac. Agiko lok ka omego, bin ilok ki lwak. An apwoyo matek.